tabuk muitani ho fajak bawni bugrok legrui neni hnai noidi busa naithok gira sapai kabangma thaijak thabo chorok tongo yang musuh bethai ini musuh bethai rok tongba ang I parani hapong hathai tima twijlang nongno phunungnai busuk tongthok salbo thaha phungo phaimani mai rok chalaiba nadire tamabu yong bilai toha silung rehan mau hakumuni nok angku nadi mo age krei fubo I jaga noktain tongmani tabok lai terek ganang khahabo building rok taha age khop khairak susu khlai jaga bo nukhung nokhai tongjangmani koi bagan se bahan ini koi bagan nila baha joto kumuni koi bagan gorjabo tongo guru sabo tongo molai thaijak nila kabangma balisa khlaiha naide kumuni jaga mo joto kabangma mela tongthoha bini jagana nuwayang tongthok jaha ademo busuk bang yangbo naide bini o rubber bodja hapong bose phai naithok bole ekdom poriskar sini Tripura sarok mona sini town phai tongtho no yang naidi uyang tia habong kaklai khagjao je wai hane wataiya jeng natia bo kintu tui sarau barai thatai tongo je nok nukhunai ibo nong mono bakhata kadi insaran kuwai narke rakhunai moha well pump ma nande ma well pump cara gobangma podre pod business khlai sajak chini kumaiba mo jefuk success ongnai ba ternai fosol mannai iphone nowa asui konmosari pahan mana sengkri browni are busuk income ba ani thani lai mo mane sakri ni slai sobche जों mutai projects namai sak basa mahalai bona important kabang ma tong ira yang tong tola te kluk jang nai tuipu kho poriskar angna te klu hatini o jaga fine ani
ani video soino mathak sinai next video nongna phunuano podre pod nai tongdi ani channel na.